Nappa alhakumut takasur akkaciceng. Nappa la ilaha illallah ka-100. Nappa subhanallah ka-33, alhamdulillah ka-33, Allahu akbar ka-34. Mage? Iye. Makanja, nasaba onrongnge ko to melo matinro, okkoni tu latihang amateangeng. Nasaba makkeda memeng ti Nabitta, "An-naumu akhul maut." Iyatu tinroe massilessurengngi sibawa amateangengnge. Jadi, iya nengka tu tau melo matinro, iyanatu onrong tu ko to melo matinro, ina okkoni tu yaggurui tongeng yasengnge amateangeng. Iyanatu ampai engka lalo tu tau panrita makkeda, aggurui amateangengnge, pa iyatu tau matinroe tu makkuatu. Cuma idi iyaro matinroe, iya nengka tau matinro mangkangulu rijang, nasai matinro to mate ni. Itu jadi, padahal sebenarnya iyatu tinroe makanjala kada tapa, iyatu tinroe tu engka tu tinro makkiappalang. Jadi siaga tata matinro, lai hitungi massempajang sunna. Kega iyaro, narekko engka tau makkeda meka matinro masija, supaya motoka matu massempajang penni. Jadi siaga ettata matinro, seko tu reke massempajang sunna. Iyatu tinro makkiappalang, jadi makkeda, meka matinro-tinro masija, je tette 1 matu, tette 2 moto na matahajud. Tinrona tau makke itu, Pak, dihitung sholat sunat. Iyanaro tinro makkiappalang nasaba tidur untuk ibadah. Iyani ko makkeda memang tinro masija supaya moto manontong paggolo matu, salah ya, de na pada ro. Itu sisalai. Iyani onna melo e moto e. Iyanatu ampai namo iyatu ko ramalangi, namo tinrona tau e tu ko ramalangi, aja takkeda wettu mappuasana. Namo ramalangi tu makkiappalang to nasaba makkeda moto matinro masija supaya matu moto manre subuh. Jadi iyanatu tinrona tau makke tu terhitung massempajang sunna. Jadi iya ko patajjangi matinro, irekengi massempajang sunna, patajjang. Kemudian yang kedua, tinro iya makkiappalangnge, tinrona tau mengistirahatkan diri dari ibadah untuk ibadah. Kega yaseng, pura massempajang tahajud, nama tette 2 ni na selesai tahajud atau tette 3. Nah, misalnya setengahna 5 natama subuh e, makkeda mejo matinro-tinro, istirahat, matakkoki seddi massempajang, matinro istirahat untuk massempajang subuh. Ireke to sempajang sunnah iya tu. Itu tidur ibadah. Jadi aja takkeda iya tau matinroe de gaga. De, iya tu tau matinroe. Wedding tu makkiappalang, nappani de tu gaga dosana te ko matinroe. Engka ga tau matinro madosa? De gaga. De gaga tau matinro mabbelle.